Et ass net, et ass net esou dat. Also net d'Musek, mee d'Leit. Ech géing soen, ech falen der ëmmer d'Wuert an du mir. Ech géing soen, et ass vläicht, well de Projet Dëppegéisser ass e bësse méi authentesch. Et ass, wéi soll ech soen, et ass lëtzebuergesch. Mir si wierklech do, sëtze bei de Leit mat der Gittar, ganz normal. Mir sangen eis Lidder, versangen eis och. Dat muss och esou sinn, well et däerf net perfekt sinn, well kee Mënsch ass perfekt an dat wollte mer och erëmspigelen. A mir ameséieren eis do, mir schwätzen aus der Kandheet, vun Anekdote bis wat weess ech wat. Ech mengen, dat ass einfach vläicht, well dat, dat hëlt een eis direkt of, dat mer D'Leit kënnen effektiv sech esou mat eis sinn. identifizéieren. Voilà, mee wien schreift dann iwwerhaapt Texter? Ma mir zwee. Ech hunn nämlech geduecht, wou ech dat um Radio héieren hunn, dir wäert zwee eeler Hären, an ech war zimmlech iwwerrascht, wou hei dann déi spockjonk Borschten hei eragelaf sinn. Jo, dat. Jo, gläich rout am Gesiicht. Jo, déi och iwwregens ganz gutt ukommen. War nik méi spéit wéi en Samschden Owend, huet mäin Handy gebiipst, dunn krut ech vun enger ganz flotter Single-Joffer eng SMS, déi mech gefrot huet, ob ech nik wéisst, ob de Gig nach Single wier. Jo. Jo, leider net, he? Ah sou. Nee. Nee, sou lo nik leider, well Net leider. Ah sou. Dat fir d'Meedchen, ne? Mee ech sinn ganz zefridden. Ah, ass deen aner dann nach ze kréien, wa mer schonn dobäi sinn? Dat wëll jo kee wëssen. Jo, mee wann ech den Text awer do héieren, et ass jo awer alles méiglech, he? Et wann een déi gesinn dat vläicht, jo, Wien ass dann effektiv. een aarme Geescht iwwerhaapt? En aarme Geescht? Jo, déi zwee, oder? Ech mengen, da ginn et der ganz vill. Do si genuch Leit, déi scho Ech gesot sëtzen hunn, also mat ah. 4 aarme Geeschter hei dann wahrscheinlech. Jo, esou mécht een sech mat enger Remark direkt. Datt d'Männer alleguerten aarm Geeschter sinn, also dat, dat net. Mee et ass einfach deenen vläicht emol eng Kéier aus dem Häerz geschwat, wéi aarmséileg et ass. Heiansdo ass och net schlecht, wann s de bei de Gravity sëtz. U wat orientéiert der iech iwwerhaapt? Ech mengen d'Musek déi ass awer meeschtens geklaut, ne? Jo, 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 jo. Ausgeléint. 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 Bei weem? Bei zwee déi och e bëssen zwar op iech passen, ne? Jo, also mir inspiréieren eis gären un den Dowen. Dat do war elo d'Melodie vun den Dowen och. Jo, dat war elo vun den Dowen d'Melodie. Mee ech mengen, Et gi sou vill gutt fäerdeg Melodien, firwat soll een da probéieren zwanghaft nei Melodien ze man? Da gëtt se schlecht. An da gëtt se vläicht net gutt. Ech hu mat Melodien, déi d'Leit vläicht och kennen, dann ass de Spaassfaktor ëmsou méi grouss, wann een d'Melodie scho kennt. Wat hutt der elo léiwer, dat dat do oder déi Musek, déi der mat äre Gruppe maacht? Et ass en Ausgläich, géif ech soen. Et ass u sech eng Belounung fir eis zwee. Et ass eng Belounung, jo, voilà. Et ass dat eent, soe mer elo d'Granny's Favourites, dat ass schonn, dat gefält mer ganz gutt, dat, well soss géing ech et net maachen, an de Rescht vun der Band och. Et ass einfach méi, wéi soll ech soen, et hëlt een dat e bësse méi seriö, et probéiert wierklech, probéiert ee wierklech um nationale Plang vläicht ze weisen, datt déi Musek, déi ee mécht, seriö ka geholl ginn, datt dat wierklech Qualitéit huet. An dat heien ass effektiv just, mir wollten eng Kéier eppes zesumme maachen, mir wollten eppes op Lëtzebuergesch maachen, mir wollten eis dobei amuséieren an well mer och gär, mir spillt och Cabaret an mir maache gär, mir geckse gären an dat mierkt een och op eisen Optrëtter an dat ass einfach e wonnerbaren Ausgläich. Ass de Public da lo komplett en anere bei deenen zwou Saachen? Also ech géing soen, bei Dëppegéisser ass effektiv vun Teenager bis Fofzeger, Siechzeger hat mer alles schonn. Dat sprécht méi Leit un effektiv wéi lo mat Ill oder mat Granny's Favourites, wat ebe Rock ass. Do ass de, géing ech soen, de Public éischter méi jonk. Hutt der eng Marktlücke do fonnt am Fong geholl fir de Lëtzebuerger Marché? Wahrscheinlech, jo. Ka sinn. Dat ass, dat ass esou banal, Dass dat et well erëm gutt ass. wahrscheinlech erëm gutt ass. A wat wichteg ass, Dir hutt iech och an zwee nik allze vill eescht, dat mierkt een och am Interview. Dat Ganzt ass och opgezeechent ginn, ne? Dat war léif gemengt, dat mierkt een am Interview, ma nee, komm. Nee, du weess, wéi et gemengt war. Allez, mir hu keng Zäit, d'Zäit leeft eis fort, Frënd. Et ass opgeholl ginn, he? Ass opgeholl ginn, jo. Jo, wéini kënnt den DVD, den CD eraus? Mir lauschteren ons d'Saach elo mol un eng Kéier an da kucke mer, wat do Da gëtt bëssen gebraucht ginn. Schnipp, schnipp mol erausgeschnidden, nach vläicht déi eng oder aner Remark oder deen een oder aner Witz, deen der verzielt huet, ne? Genau. An dann, ok, et ass an der Rei. D'Dëppegéisser kommen haut den Owend och nach eng Kéier zréck, well se hunn nach e Lidd mat am Gepäck, wat mer dann zum Schluss wäerten héieren. An ech hat Iech et scho versprach, si kommen nach eng Kéier zréck, eis Dëppegéisser. Vläit nach virdrun e puer Wuert zu den nächsten Optrëtter. Deen nächsten ass schonn direkt e Samschden Owend, ne? Jo, da gi mer bei deem hei seng Aartgenossen, kann een dat soen? Jo, ne? Op d'Straussefarm zu Fëlschdref, Porte ouverte. Spillt der owes? Jo, esou géint 4, 5, esou dotëschent. Also mir kucke wéi d'Leit drop sinn an dann, jo, gëtt, gëtt ganz flott Straussfleesch giess. Afrikanesche Wäin. Dat däerf ee. Südafrikanesche Béier. Pinguin kann och, kann Ech een hat och geduecht, déi géing iessen. dir reide goen oder esou. Si Dat sichen geet nämlech net. Straussereider. Also dat hat ech gefrot, ob een dat kéint maachen. Ok, da loosse mer se léiwer dat maachen, wat se kënnen, nämlech Musek. Ee lescht Stéck an domat soe mer et scho mol virdrun Äddi a Merci iech zwee fir d'Kommen. Den Detail vun ärer Reportage gesi mer herno am Magasinn. An elo eng lescht Kéier d'Dëppegéisser mat Deng Miissi. Et gi vill Déieren op der Welt, et gëtt keent wat mir sou gefält. Am beschten do gefält mir dach déi Miissi. Si ass sou duuss an och sou zaart, zerkraatz mer och emol de Baart, mee trotzdeem hunn ech se vill gär, deng Miissi. Schnurr, schnurr, kratz, kratz, miau, miau, si ass platt. Deng Miissi, oh du hues versongen Michel. Versongen. Wéi eng emol gespillt am Reen, da war se naass bis un d'Been, op fiicht, op dréchen, ech hunn se gär, deng Miissi. Oh mei, oh mei, oh mei, oh et gëtt ëmmer besser. Huet se mol eng Maus verschlong, katzt se mir déi op d'Schong, mee ech kann hir net béis sinn, denger Miissi. Schnurr, schnurr, oppassen elo, Kratz, kratz, hallo, oppassen, Miau, miau, jo dat ass deng Miissi. Wéi enges Daags do war se vreckt, si huet keng Mëllech méi geleckt, keen Toun méi huet se vun sech ginn, deng Miissi. E Camion huet se platt gemaach, seitdeem hunn ech ni méi gelaacht. Planet rtl was brought to you by P&T Luxembourg.